Ohin loron mane barak mak iha ona konsiénsia no komprende kona-ba asuntu igualdade, hodi fó oportunidade ba feto asume kargu ne'ebé mak importante. Ha'u hanoin. Agora daudaun ita komesa iha ona faze ida ke komesa, ita haree ba hanesan kona feto, ita haree dana kona hanesan ba oin. Ou hanesan ohin dehan tanba saida mak ita la iha feto atu, i agora daudaun ita iha ona. Ita haree hotu-hotu hatene katak buat, agora ita-nia mane maluk sira hotu-hotu ita ne'ebé mak saida komesa hatene ona, komprende ona buat ida be jéneru ne'e. Hanesan liuliu iha ekuidade de jéneru. Ne'ebé mak ita mós, ita feto ho mane bele partisipa iha ne'ebé mak tuir ida-idak ninia kbiit. Ita hotu-hotu bele, buat ne'ebé mak ita bele hala'o, ita mós, feto mós bele, i mane sira mós iha mós iha konsiénsia ona katak bele fó oportunidade ba feto. Agora ne'e diferente ho sira uluk. Agora hanesan daudaun ita komesa ona iha, hanesan Dili, munisípiu Dili ita komesa iha ona autoridade, prezidente autoridade Dili no ne'ebé mak feto ida, ida-ne'e, ida ne'ebé mak ita haree husi ida, ida haree fali husi leten, ida haree vise-primeiru-ministru.